rédemption. Pour aimer une fois encore, mais une seule, je veux, libertin repentant, la Vierge qui, rêveuse aux genoux d'une aïeule, sans m'avoir jamais vue, m'attend. Elle est pieuse et sage, elle dit ses prières, tous les soirs et tous les matins, et ne livre jamais aux doigts des chambrières ses modestes cheveux châtains. Quelquefois, le dimanche, en robe étroite et grise, elle sort au bras d'un vieillard, laissant errer la vague extase et la surprise innocente de son regard. Les oisifs n'ont point de pensée d'infamie devant ses yeux calmes et doux, lorsque dans les jardins, chez les fleurs, ses amis, elle arrive à ses rendez-vous. Elle est ainsi, n'aimant que les choses fleuries, préférant, pour passer le soir, les patients travaux de ses tapisseries au sourire de son miroir. Elle a le charme exquis de tout ce qui s'ignore. Elle est blanche, elle a 17 ans, elle rayonne, elle a la clarté de l'aurore, comme elle a l'âge du printemps. Les heures de longs jours pour elle passent brèves, et, s'exhalant comme un parfum, elle voit chaque nuit des blancheurs dans ses rêves, et toute sa vie en est un. Telle elle est, ou du moins je la devine telle, lisse candide, signe ingénu. Je la cherche, et bientôt, quand j'aurai dit c'est elle, quand elle m'aura reconnu. Je vais lui donner tout, ma vie et ma pensée, ma gloire et mon orgueil, et veux choisir, pour la nommer enfin ma fiancée, une nuit propice aux aveux. Elle viendra s'asseoir sur un vieux banc de pierre, au fond du parc inexploré, et me regardera sans baisser la paupière, et moi, je m'agenouillerai. Doucement dans mes mains, je presserai les siennes, comme on tient des oiseaux captifs. Je lui conterai des choses très anciennes, les choses des cœurs primitifs. Elle m'écoutera, pensive et sans rien dire, mais fixant sur moi ses grands yeux, avec tout ce qu'on peut mettre dans un sourire, d'amour pur et religieux. Et ses yeux me diront, éloquence muette, ce que disent à demi-voix les amants dont on voit les claires silhouettes blanchir l'obscurité des bois. Et sans bruit, pour que seul je puisse entendre l'ineffable vibration, jusqu'à moi son baiser descendra, grave et tendre, comme une bénédiction. Et quand elle aura, pure, à ma coupable lèvre, donné le baiser baptismal, sans doute je pourrai guérir enfin ma fièvre et t'expulser, regret du mal. Ouais, bien qu'autour de moi plane toujours et rôde l'épouvante de mon passé, que mon lit garde encore ta place toute chaude, au désir vainement chassé. Je pourrais, nix horrible, sirène, secouer enfin la langueur de mes sens et purger, ô femme, la gangrène dont tu m'as saturé le cœur. Ici que fait du phare brûlant dont il se grime l'histrion chanteur d'opéra, ou comme un spadassin essuie après le crime l'épée atroce sous son bras.